Ca Mabote Mamur la Minister of National Security. Minister of National Security ca yiɛn ɛ Kiir ɛn ta̱a̱ mɛ in like 15 minutes kɛ 30 minutes ago. 15 minutes kɛ 30 minutes ago min cikɛ thuɔ̱k duɔlä. Ca Moboto, ca yiɛn ca kuiŋ luaak. Moboto Mamur ca yiɛn ca kuiŋ luaak ɛn ta̱a̱ mɛ. Cɛ wee dhup. Cɛ wee dhup. Ɛŋä luɔc lät bä bɛ raar walɛ gar. Ɛŋä luɔc lät bä bɛ raar walɛ bɛ bi nyɔk kui̱n. Cɛ wee dhup ɛn Jubɛ. Jubɛ yɛ wee dhup cɛ yɛr kɛ a yɛ ca lat. Kueŋɛ ni tikɛ ni kun yɛn ji̱ Jubɛ cɛ wee dhup rɛ Jubɛ. Ca Moboto Mamur ca yiɛn. Ɛn tɛt mɛ bɛ kɛ yɛn na walɛ mɛ räth kɛ ni kɛ wäl kɛ räth kɛ ni kɛ dhiec. Bikɛ jɔrɔl biakɛ liŋ run jɔrɔl ya yɛn ɛ Kiir. Bal kɔ te yɛ kɛɛl. Ŋä luɔc lät. So ben ŋä ba lar yi breaking news ko ca Mamur, Moboto Mamur ca yiɛn din dinä. Gubal cuɛ ca pa yiɛn. Moboto Mamur ca pa yiɛn ɛn di dinä. Wazir bita dal min cualɛ wazir duŋ dhɔar in cualɛ derɛ mɛmɛ. Duŋ dhɔar in cualɛ national security, wazir national security. Ca yɔl wa gol. Cɛ wä dhup. Ɛ wä dhup ɛn Jubɛ. Jal lɛ kɛ, jal yɛn nyɛrɛ muɛɛr rɔ kɛ ti kɔn cuali Cɛdat. Yɛn nyɛrɛ muɛɛr rɔ Cɛdat nɛ wärä kɛ Jubɛ. Cɛ wee dhup. Garɛ bia niɛn kɛ pantalon kun cɛ wee dhup rɛ Jubɛ. Jɔɔ mɛ Jubɛ bɛ yɛrɛ ay bɛ yɛrɛ cuɛ jiö. Bɛ li bɛ yɛrɛ cuɛ jiö ɛn Jubɛ. Welcome to Jubɛ. Jubɛ bɛ li yɛrɛ cuɛ jiö. Ca Moboto Mamur ca yɔ luaak gol. Cɛ kulɛ wee dhup. Cɛ wee dhup ɛn duɔ̱ɔ̱r. Duɔ̱ɔ̱r cɛ riɛɛr cɛ cɛrrɛ kɛ cuɛ jiö kä Jubɛ. Ha ha. Jiö yɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ wee dhup cɛ yɛrɛ cuɛ jiö. Biakɛ liŋ, biakɛ liŋ ni walɛ ba nyɔk go̱r ni walɛ ni ma lɔ̱ŋ ni walɛ ba nyɔk kui̱ni. Cɛ wee dhup ɛn Jubɛ. Cɛ wee dhup yɛrɛ cuɛ jiö. Cɛ wee dhup leth yɛrɛ cuɛ jiö ɛn Jubɛ. Ay, ay, ay. Cɛ Moboto Mamur te lɛ luaak wazir ayo, wazir bita bi yɔalɛ derɛ, wazir bita security. Wazir na lɔ security yɛ tolɛ rɛ rup. Cɛ Moboto Mamur tolɛ kɛn thaŋ kan tɔkiɛn. Ca luäŋ ni ala thabit cɛ tolua. Kiir Mayardit. Ca luäŋ a Kiir cɛ kɛ tolua. Cɛ dhuban tolua, cɛ kɛn jɔrɔl tolua, cɛ wazir tolua, cɛ wazir, yɛ tolua wazir mali, yɛ wä wazir ŋu, cɛ wä, cɛ kɛ tolua na. Ɛ tɛri mɛ yɔ, liɛp nɛ news, cɛ lar yɛ den tɔŋ wiaa go̱rɛ jɛ news, thaŋkun mɛ kɛn dɔŋ cɛ guɔk ta lɛdɛ, thaŋkun mɛ kɛn cɛ guadɛ kɛ riŋ ba wä nyɔ go̱rɛ kɛn thok kɛ mɔ, cɛ wä dhup. Kɛ Jubɛ ya ma, ca Moboto Mamur ya tolua. Ɛn bi mal Kuɔth bɛ Jubɛ ku ji̱ mal Kuɔth tëë kel ku ta̱a̱ lɛt ɛ gar. Ɛ ŋäri ɛŋɛ gar wa lɛt kɛ yio̱w. Kä nɛnɛ jɛn cɛ wee dhup ɛn Jubɛ. Cɛ wee dhup. A thiɛ wä yiëë thok a puc cɛ wee dhup. A yur ri ji̱ luaak go̱l yɛ kɛ ji̱n wazir ca Kiir Mayardit ca nɔŋ ɛn wazir. Cɛ wee dhup. Cɛ Moboto Mamur cɛ yuɔl luaak kɛnɛ gar ti dhubat di ti ɔkiɛn. Wazir cɛ yuɔl luaak kɛnɛ gar ti ɔkiɛn. Tɛri mɛ liɛp nɛ news ni walɛ kɛnɛ run yakɛ jiɛ cakɛ gɔ̱a̱r a tɔ wal tɛri pa̱ny kualɛ kɔl ar yɛ news kä motivation and awareness. Ɛŋän dämuɔr run den tɔn dup nɔŋ yɛ news kä Jubɛ. Nɔŋ yɛ news kä Jubɛ. Cɛ wee dhup. Yakɛ yuɔl luaak. Hey, ka ɛn ɛn. Lith yɛrɛ cuɛ jiöri malɛ kɛ Jubɛ. Lith yɛrɛ cuɛ jiö kɛnɛ cuɛ, cual ŋu kɛnɛ cuɛ Mister Frog. Lith yɛrɛ cuɛ Mister Frog. Lith yɛrɛ kɛ cuɛ Mister Frog kɛnɛ cuɛ Mister Dog. Doggy, doggy. Ca cuɛ kɛ math. Wurin gɔaa cualɛ Mister Dog ca cuɛ kɛ math. Ayo. Ayo, a cuɛ jiö math lo kɛnɛ Mister Frog. Cɛ wee dhup ɛn Jubɛ. Hey. Tiɛmɛ nɛ na Kuɔl Manyaŋ, tiɛmɛ nɛ gar. Arun bar kɛ liŋ, arun gar yɛ yan arun. Ɛn bi mal Kuɔth tëë kɛl yɛn wɛr diaal. Ca Mister Aya, cɛ gar yuɔrɛ. Thilɛ wä te dhɔrä kɛ gold. Thilɛ wä te dhɔrä kɛ diamond. Liɛw nɛ Taban Deng, nɛ Taban Deng Gai ri biakɛ liŋ bä run dhup, cɛ wee dhup. Ɛn a Taban nä, ɛn a wä lo̱k ar Kuɔth ni. Hey, hey. Na wä do̱ Jubɛ a passport a käp thura bi rɔ bar. Ha, ha, ha. Cɛ wee dhup. Jubɛ yɛ wee dhup. Wala ni na la, ni na wiaa mama kɛ rɛw dɔ, cɛ mi ar bi rɛ ki ci la yɛr ma baba käp ni ji̱. Na lo̱k ar Kuɔth ci na käp ni jɛ kiɛn la yɛr ba i̱ bɛ käp. Ai, na la wi̱nyur ka amam bi rɔ ka amam ko ya bi ŋa̱c ti wäni. Na kɛn ar ca rɔ ka ka amam ni. Hey, hey. Cɛ wee dhup. Ci na rɔ ka ka amam ni kä Jubɛ. Tɛt pa̱ny la wi̱i̱ amam, bu jɛ amam ba ŋa̱c ti cuɔr kä jɛ ni ji̱n ti̱i̱m ni dɔ̱ŋ ba i̱ käp. Cɛ wee dhup. Kiir Mayardit cɛ ŋa̱r.